Kulit sawo matang sering diasosiasikan sebagai warna kulit wanita Indonesia yang eksotis dan cantik. Namun, warna ini berada di tengah-tengah antara warna kulit kuning langsat dan kecoklatan, sehingga gampang-gampang susah untuk dicocokkan dengan warna rambut. Makanya, kamu harus pintar-pintar menentukan pilihan untuk mewarnai rambutmu agar hasilnya bisa sesuai dan makin stand out. Lagi ingin mencoba, tapi bingung mau pilih warna apa? Berikut ini adalah rekomendasi warna cat rambut untuk kulit sawo matang. Warna coklat karamel ini cenderung lebih light atau lebih terang dibandingkan warna rambut coklat lainnya. Biasanya, kulit sawo matang ragu untuk mencoba warna rambut yang pirang atau blonde. Tapi warna karamel brown ini bisa dicoba dan aman untuk kulit yang sawo matang, terlebih ketika terkena matahari karena justru membuat rambut jadi berkilau. Selain membuat rambut berkilau saat terkena matahari, warna karamel brown ini juga bisa menyeimbangkan warna kulit sawo matang sehingga membuat penampilan kamu semakin elegan. Mau penampilan kamu lebih cerah dan lebih fresh, kamu bisa menggunakan warna burgundi untuk keseluruhan rambut atau bisa juga ombre dengan warna coklat dan membuat penampilan kamu lebih fresh juga feminim. Tidak hanya dengan warna coklat, warna hitam dengan ombre burgundi juga cocok dan mempertegas aura kamu. Kalau kamu bosan dengan ombre, warna burgundi ini jika dijadikan warna untuk keseluruhan rambut, akan semakin membuat aura kamu keluar dan memperlihatkan aura yang berani. Warna hitam menjadi salah satu warna yang paling banyak disukai. Selain bisa digabungkan dengan warna lain, warna rambut yang hitam natural memberikan kesan rambut kamu yang sehat, berkilau, dan penampilan kamu juga lebih natural. Cocok menggunakan pakaian apapun dan model rambut apapun. Kalau sebelumnya rambut kamu habis diwarnai dan mau kembali hitam, pastikan kamu sudah bleaching terlebih dahulu agar warna hitam yang dihasilkan lebih pekat dan lebih keluar, tidak ada campuran dari warna rambut sebelumnya. Pink pastel adalah gradasi warna pink lembut seperti desain khas Mediterania. Tidak perlu takut akan membuat kulit sawo matangmu terlihat makin kusam. Ada warna dasar putih yang terkandung dalam pink pastel. Elemen ini akan meredupkan cahaya pada rambut, sehingga fokus akan tertuju lebih kepada wajahmu. Bagi yang percaya diri, cobalah warna pirang beige. Warna ini akan mempertegas aksen warna kulitmu. Kamu akan terlihat menarik, dinamis, dan sedikit playful dengan gaya ini. Pilihan ini juga cocok untuk kamu yang masih ingin bermain aman dalam pewarnaan rambut. Bila rambutmu tidak begitu hitam, melainkan sedikit lebih coklat, aplikasi warna ini jadi lebih mudah. Penampilanmu akan tetap terlihat natural dengan sedikit tambahan warna coklat muda. Selanjutnya, warna rambut kulit sawo matang yang worth it buat dicoba berasal dari warna coklat yang diombre atau bisa disebut sebagai warna rambut brown ombre. Lewat pemilihan warna rambut yang satu ini, kamu akan mendapatkan penampilan yang lebih menawan dan juga cerah. Perpaduan warna hitam,
coklat, dan blonde yang dihasilkan memberikan kesan awet muda bagi pemakainya. Auburn jadi pilihan warna rambut kulit sawo matang yang cocok untuk dicoba. Warna rambut yang satu ini cenderung memberikan efek alami. Auburn juga bisa menyatu cantik dengan kulit sawo matang. Efek warna coklat kemerahan yang dihasilkan menonjolkan kesan eksotis bagi pemakainya.